كم عدد سور القرآن الكريم؟ Къуръанда шумуд сура ава? 114. كم حزب في القرآن؟ Къуръанда шумуд гьизб ава? 60. كم جزء في القرآن؟ Шумуд жуз ава? 30. كم سجدة في القرآن؟ Шумуд сажда ава Къуръанда? 15. أول سورة في القرآن؟ Сад лагьай сура Къуръандин? علق. أول سورة نزلت على النبي صلى الله عليه وسلم هي سورة العلق. نعم. Сад лагьай сура Пайгъамбардиз ракъурнавай, عليه الصلاة والسلام, ам Алакъ сура я. ترتيب القرآن. أول سورة في القرآن، إذا فتحت القرآن، أول سورة ما هي؟ Къуръан цӀийиз ахъайурла, эрчӀи патахъай сад лагьай сура гьи сура я? فاتحة. الفاتحة. آخر سورة في القرآن؟ Эхиримжиди? ناس. الناس. أطول سورة في القرآن؟ Къуръандин виридалай яргъи сура? بقرة. البقرة، تمام. ما هي أعظم سورة في القرآن؟ Виридалай чӀехи сура Къуръанда ава, виридалай, яни сувабар пара авай гьи сура я? الفاتحة، تمام. سورة الفاتحة. ما هي أعظم آية في القرآن؟ Виридалай чӀехи аят гьим я Къуръанда авай? آية الكرسي. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. في سورة البقرة. نعم، ترجم. Аль-Бакъара сурада авай الله لا إله إلا هو الحي القيوم лагьана башламишзавай аят я. Виридалай чӀехи аят гьам я Къуръандин.